Strawberry farm. Nak, wag maliliit lang yung kukunin ha. Oh. Sobrang excited eh. Strawberry farm. Nak, yung malalaki ha, yung matamis, mapulang mapula. Kalma lang ha, kalma. Kalma. Huwag kayo Misha. Tamis. Elen. Guys, yung pulang-pula ha. Tikman mo. Tikman mo. Sarap, di ba? Nagpipik. Ayun, daddy oh. Daddy, ay, nasa likod mo. Nasa likod mo. Pumasok ka to, tignan mo. Ay, nako, aldigalik. Yung tamis, Mark. Tamis? Tamis. Sarap. Ito yan oh. Nalilibang kayo dyan. Tingnan nyo mga pinipitas ng anak nyo. Baka... Masobrahan. Pula lang ha. Step, patingin.